Brobl. Chwipio'r bel as Redmond yn edrych am Charles i mewn, a mi oedd angen yr arbediad gan y golwr. Cyfle cynta y gêm i'r ymwelwyr, pas hyfryd drwodd at Ken Charles. Ac Harry Thomas ar arbediad i ildio'r gig gornel. Gig gornel gynta'r gêm, Cones. Gosod ti'n ôl at Ryan Brobl yma le am yr ergyd y fan hyn. Brobl yn mynd amdani. Chwipio'r bel, heibio'r postyn. Dim perig o gwbl i Harry Thomas yn y gôl heno i Gaernarfon. Evans. Dim trosedd o gwbl yn y fan yna nôl y dyfarnwd yma Danny Davies. O'r arbediad yn un da gan Harry Thomas. Yr ergyd gan Danny Davies oedd hi'n mynd am y gornel bella na. A'r golwr yn taflu di hun i ildio'r gig gornel. Arbediad da. Redmond. Pêl hyfryd at Rory Holden. Mae Charles yn y canol i fewn y dawi. Y tu hwnt iddo yn y gyfenni Brobl ac i gefn y rwyd. A mae'r pwysa wedi talu yn y diwedd. 38 o funudau. Ac yr ymwelwyr ar y blaen, Ryan Brobl yn rhoi y Seintiau ar y blaen. Bodenham. Cones. Wybodol o lleol Brobl y bel rwnd y cefn a Dan Williams. Mae Charles yn y canol. Mi oedd Danny Davies yna hefyd. Symudiad campus gan y pen campwyr. Rhwygo am ddiffyn Caernarfon yn racs. A Danny Davies, cefnwr chwith y Seintiau Newydd, cwblhau y symudiad yn glinigol i'r gornel chwith. Caernarfon dim, Seintiau Newydd 2. Jones, benderfynol. At Ellis ni gosod ti'n ôl at Morgan Owen! Cyfle hwyr yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar derfyn yr hanner cyntaf i Morgan Owen. Ac fawr o draffath i Nathan Shepherd yn y gôl chwaith. Dyma Phil Mooney bel rownd y gornel. At Osian Ellis. Abadaki. Morgan Owen sa le am yr ergyd. Oedd y bwriad yn amlwg ceisio ei chrymanu hi i'r gornel bella Morgan Owen. Creisiad cael ei chwipio i mewn i'r cwrt. Tasgu allan at Brobl. Charles! Mae arbediad da gan Harry Thomas. Oedd i rhag gweld hwnna'r golwr. Mi ath e lawr i'w dde. Brobl. At Dan Williams. Allan at Isaac Jeffries a chi bas hyfryd gan Williams a Jeffries. Droed ar y sbardyn, y croesiad i'r cwrt. Ken Charles am arbediad. Gan Harry Thomas. Ken Charles. Oedd o'n edrych yn sicr bod o'n mynd i daro cefn y rwyd. Arbediad o'r safon uchau gan Harry Thomas. Gwych gan y golwr. Beilion at Nadine. Nadine creisiad ystod ochr bella. Mae yna gyfle fan hyn i Danny Davies. Bron. A sgorio i ail, fe ddylio fod wedi sgorio i ail os nad y drydydd i'r Seintiau. Danny Davies yn sgwar ar draws y gôl am gyfle i'r Seintiau. Redmond, bel rownd y gornel, edrych am Jordan Williams ar ergyd ar draws wyneb y gôl. Y bel hir uniongyrchol gan Danny Redmond at yr eilydd Jordan Williams. Mae o'n gwybod lle mae cefn y rwyd, ond ar draws wyneb y gôl ar yr achlysur yna. Thomas. Pas lac. Syth at Cones at Jeffries. Mae'n aberi gwirioneddol fan hyn. Mae Williams yn y gwrdd. Jeffries yn dal i fynd. Allo gael ei greisiad i fewn. Y cyniad oddi ar y llinell. Wel, mi gafodd Jeffries y bel
ar y targed rwsyd neu gilydd. Ac yna Darren Thomas yn y fan ar lle. Beniad yn ôl, doedd hwnna ddim yn argyhoeddi. Jordan Williams, a mae'n 2-0. Am anhunanol gan Jordan Williams. A Rory Holden. Yr halen yn y briw i Caernarfon. Trydedd gol, 3 phwynt. Caernarfon dim, Seintiau Newydd, tair. Ni wedi chwarae 3 munud dros y 90. Osian Ellis, os na gol gysur i Caernarfon, mae'n rhydd yn y cwrt. Yr ergyd i gefn y rwyd. Ac Phil Mooney. Wel, sa'n lot o ddathlu. Ond fo sydd wedi chael i. Nathon nhw ddim delio hefo'r geci mewn gan Osian Ellis. A Phil Mooney ni chladdu hi gefn y rwyd. Redmond Bale hi rwan ta Holden i fewn amdani. Holden! O na gyfle am y bedwaredd y fan yna i Rory Holden i ail o. Ond presenoldeb y golwr efalla. Tynnu lygad oddi ar y Bale a Rory Holden fymryn hibio'r postyn.